Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. My name is Chang Kwasnyak. In today latest update, banɛ ruac kɛ kui̱ wut kɛ mɛ cɔal kɛ mɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Jɛn Vice President kä First Deputy Chairman kä kumɛ Kiir Mayardit la kumɛ SPLA, SPLM. Banɛ jɔwdan ɛn ca lat gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Bol Mel, kɛ jɔw mɛ cɛ kuɛn gua̱a̱th mɛ. Jɔw mɛ thopɛ jɛ kɛ kui̱ South Sudan Independent kɛ cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Ala ruɔ̱n ɛn 14diɛn kɛ jek South Sudan kɛ independent. Vice President Doctor Benjamin Bol Mel cɔɔl ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ta̱yɛ kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ la wec mi gɔaa. Cɔɔl ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö believe in South Sudan. Ɛ jɛn and hope for a better future. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn South Sudan is a rising nation that should be bold, proud and full of promise. Ɛ jɛn dee lɔc na der tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ South Sudan. Of course, tɛth lɔc na dhin wä ti South Sudan ɛ cieŋ kiɛ tëëk independent. But cieŋ mi na̱k na thi̱n mi tëëk kɛ nɛy ti na̱kɛ ti kua target ci rɛ mɛn ti nuäärä thi̱n ta luaac derɛ kulɛ ben gua̱a̱thädiɛn. Bol Mel ni mëë kuɔ ben kuäärä. Kɛn wi̱c kɛn rɔ ni pal piny ŋäc kɔnɛ bɛ kuäärä kɛ gua̱a̱th ëëdan. You know, ŋäc kɔnɛ ɛn ɔ duɔ̱p ëëdan bi Bol Mel bɛ kuäärä kɛ jɛ. So Bol Mel cɛ bi kuäärä baaŋ. Bol Mel ca jɛ lani kɛ kɔr gua̱th mi bäär diɛw jɛ kɔn diaal, we are aware of that. Mëë ka̱n ni kuany Kiir Mayardit 2024, 2023, you know. Bol Mel jɛn ɛ ram mi ca ŋi̱eec ɛ Kiir kä ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ jek. Ca ka̱m guäth ti di̱t ni kɛ rɛy wec kä South Sudan, including some companies. Tëë jɛ la kuäär thi̱n ɔ nɔnɔ lätdɛ kɛ mɛni ca̱ri. Kä jɛn puɔ̱nydɛ bä ca lat ɣöö cɛ tëëkɛ ca̱ri yar cɛ yio̱w yɛ kɛ cam ala mëëdan ëë ca lät kä jɛ kɛnɛ kɛ thuk kɛ lätni. And another thing cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ca jɛ sanction ɛ kumɛ United States. Mi ca ji̱ sanction ɛ ca lat ɛn ɣöö ram mi ca ji̱ sanction ɛ ɣöö jiäk ca kɛ ŋa̱c. Jiäk wä ci ɣöö ca kɛ report. No, it's not that. But mi ti kɛ lua̱ŋ mi dɔ̱ŋ ti wec dɔ̱diɛn ce̱tkɛ Bol Mel nɔ tëëkɛ kuak ti ti kä Western world. Kuak ɛ tɔ̱ la kuak nyɛ gathkä tëëkɛ yio̱w ti ti kɛ bɛŋni ti go̱o̱l wi̱nɛ ti go̱o̱l. Ɛnɔ. So ŋäc kɔn mi daan lɛɛt ɔ kɛ Asia, kɛ Europe, kä part of the world. Kɛ ɣöö kɛn kuak diaal kualɛ jek rɛy wi̱c kä South Sudan wee kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ku kɔn lɛ jaŋni ni ti kä riäŋ while South Sudan cu jɛ tëë rɛy buɔth thilɛ kuän mi cam kɛnɛ. Kä jɛn ɔ wa South Sudan jɛn cɛ independent cɛ jɛ jek. Ku kua̱r ku kɛn yio̱w tin kɔn ɛn dee South Sudan dee kɛn tëk kɛ jɛ ku kɛn kɛ la naŋ raar wä kɛn kɛ ja cam kɛ ɛn ɛ ti go̱o̱lɛ juɔ̱ɔ̱r. Doctor Benjamin Bol Mel, Vice President kä young man mi ca lat, jɛn cɛ lät. A jɛn i̱ kuil nɛn kɛ jɛ kuany kɛ jɛ a ba la̱th kä ramdan la economic cluster. A ɣöö bi economic wec bɛ te rɛydɛ, bɛ te pinydɛ. A nyɔk ko̱ jɛn ca ji̱ ŋi̱eec kä ca yio̱w ti ŋuan ca kɛ trust kä jɛ Kiir Mayardit yio̱w diaal tekɛ pinydɛ. Ɛn imɔ mi dee South Sudan jakä ɣöö derɛ wä nhiamɔ kä ja̱a̱ŋ right now tëë tet kä Bol Mel. A jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ gua̱thidan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Ɛn ɔ kam ŋuɛ̈ni Nuääri kɛnɛ dëëcni kɛn Kiir Mayardit la dëëcni ja̱a̱ni kä Nasir cia jɛ nɛn mëë ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn dëëcni Uganda, ci kɛn kɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Mi ruac kɔn ɛ tämɛ ka̱r rɛy wec, so ŋäc kɔn dan ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Dëëcni ja̱a̱ni ka̱r rɛy wec kä Juba. Kä ka kä Jɔŋley mëë bi Greater Upper Nile kɛ in tämɛ kut ja̱lä kɛn kɛ rɛy nhial ley dec ni so ca lɛ ŋa̱c ɛn guäth kɔn ti kɛ thi̱n. But they are there. Kɛ kui̱ yio̱n tin kɔn tekɛ jɛ cɛ go̱r ni ɣöö bɛ kɛ use. Kä bɛ kɛ use alo näk ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, by the way. Cɛ näk nɛy kɔ̱kiɛn. So tëëkɛ nɛy ti la yɛ lar ni ɣöö no, Bol Mel is for everybody. No. Bol Mel nööŋ jɛ wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ ben näk. Full stop. Nɔmɔ mi ŋäc kɔn diaalɛ. Nööŋ jɛ rɛy wi̱c kɛ ɣöö bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ näk. So for that reason, ci Bol Mel ci bi rɛy wi̱c lɔr a baaŋ. Ɛnɔnɔ bia ni mɛ bia jɛ dhil ŋa̱c. So Bol Mel ɛ jɛn däk South Sudan ɛnɛ. Ɛ young man cikɛ mɛn cia liŋ. But mission dɛ, mission tekɛ jɛ ɛ very far along kɔ bɛ naath bɛ kɛ mat. Kɔ canɛ fruit kiɛ dee tin kɔn cɛ kui̱r canɛ kɛ nɛn. Kɛn i̱ da̱ŋ di ci kɛn kɛ näk ɔn tämɛ rɛy wecdan kɔn i̱ ti kɔn tin la Nuɛri. Jɔŋley, Upper Nile, Unity State. Diɛw jɛ canɛ destruction ci cɛ lat. Kɛnɛ diɛn Uganda ci kɔn diaal nɛn. So thilɛ mi la jadid kä kɔn Nuɛri. This is something mi ca plan ko bi wut ɛ cual kɛ mɛ Bol Mel bɛ te rɛy wi̱c kä South Sudan ko bi yio̱w te kɔn ɛ a ka̱m te ca trust kä jɛ Kiir bɛ kɛ use against nɛ kɔn tin kɔn ti la Nuɛri. So message dɛ gua̱a̱th mɛn ɣöö latdɛ jɛn ɣöö yɛn ŋa̱thɛ South Sudan ɛn ɣöö ɛ country. Ɛn ɣöö South Sudan ɛ country, thil ram mi ku deny South Sudan is a country. Yes. But South Sudan people are suffering, especially Nuɛri. Nuɛri pa̱nykiɛn kɛn kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ. Bol Mel cɛ ruac about courage, about unity and love for their country. Thil ram mi kɛn ci wecdɛ ciɛ nhɔk, ɛn ram nhɔk wecdɛ. But mi nakä ji̱ rɛy wecdu, a duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn. Deri kulɛ lar, deri cieŋ ɛ jɛ mɔ. Can you celebrate independence when you are not free? No. Cɛ dee tuɔɔk. So independence should be celebrated when there's a freedom, when there's a democracy, when there's transparency. But when mi thil transparency, a cäŋ a lat ca jɛ jek. Where kuana kuak target based on their identity. So a duɔ̱ɔ̱p diɛn dee South Sudan dee kul, dee na kul enjoy kɛ jɛ mɔ ba lat ni wee Independent Day cɛ cäŋ mi gɔaa. Bol Mel duŋ mi kɛn Nuɛri kɛnɛ kɛ näk is the right person. But mëë ci kɛn a lat kɛ kɔr pɛn ti̱ti̱ i̱ bɛ ruac inam ruac kɔn mɛ pan kä jɛ. Ci cuɔ̱ŋ. Kɛn ci kɛn mi jiäk ci kɛn a cäp. Ko̱r in, ko̱r ëë ca tɛr ɛ Doctor John Garang de Mabior kɛnɛ Doctor Riek Machar kä ɣöö ba South Sudan ba jɛ jek. Ci kɛn a pa̱r wec. You know. A gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ni yɛ la tɛth lɔaac kɛ ɣöö ca South Sudan ca jɛ jek. So let me read it out. So bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö this guy mi cɔal Doctor Bol Mel, jɛn lɛt ni ja̱a̱ŋ ikä, not the whole South Sudan. Ɛ jɛn nɛnɛ, we honor Doctor John Garang de Mabior, President Salva Kiir Mayardit, and all the men and women who gave their life for our freedom. Because of them, we now have a land we can call our own, he said. Ɛ jɛn i̱ lɛrɛ Doctor John Garang de Mabior tɛth lɔaac kɛnɛ Kiir Mayardit. What about the rest? Kä wec kä Juba pan kɛ cäŋ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Ɛ thur in dee kɔn ya pua̱t wi̱i̱ car. Thur in ya pua̱t wi̱i̱ car ɛ thur ɛ puɔ̱nydɛ Bol Mel. Ɛ thurɛ Kiir Mayardit. Jɛn ɛ thurɛ duŋ wut mi cɔal kɛ Doctor Akol kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Father of the nation, Doctor Riek Machar cäŋ ɛ mention kanɛ mention. Does it mean that Doctor Riek Machar cɛ fail? Kɛ ɣöö ca jakä under house arrest? Kɛ ɣöö jɛn thilɛ jɛ buɔ̱m, thilɛ jɛ power? No. What about the rest tin kɔn ti rɛy wi̱i̱ kä Juba, nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk kä ti piny Kiir Mayardit, kä tekä party Kiir Mayardit? A cɛn la ruac kɛ kumɛ SPLA-IO, but kumɛ duŋ Kiir Mayardit kä ruaadɛ cäŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛ jiäk. So nɛy ti ŋuan cikɛ tëkdiɛn ci kɛn ɛ thop. Ci ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn, Nuɛr cikɛ tëkdiɛn ci kɛn ɛ thop. Kuɔl ila nɛy ti cop kɛ di ci li̱w wä. kɛ ɣöö ba independent duŋ South Sudan ba jɛ jek. Nɛy ti ŋuan. Ni ko̱r ëëdan ëë tɛ̈r kɛ before independent. Kä Ilic nɛy dee ci li̱w thi̱n tëë tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ Nuäär ja̱a̱ŋ mëë pɛl kɛn ro̱diɛn thil ram ci wä ko̱r kä kɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ bi naŋ ni credit kulɛ bi ka̱n credit to tëë ko̱r mi kɛn tɛn. They did not fight with anybody, but they took the credit. South Sudan independent ɣöö ba ji̱k kɛ Nuääri. All the struggle kɛ Nuääri. So mi ba Nuääri riɛmdiɛn bi wuɔth piny walɛ ba kɛ näk kɛ cäŋ Independent Day. Rɛy wec kä South Sudan ma nyothɛ jɛn ɣöö thilɛ mi cual independent. Independent kua ji̱ enjoy when there's a freedom. When nobody is targeting you based on your identity, that's when we can say we have independent. So independent cannot be partial. Tëëkɛ nɛy lar ni ɣöö kɛn they own the country, nɛy ti ci kɛn manɛ mɛni ci mɔ gɔaa ci cuɔ̱ŋ. You know, Doctor Bol Mel, ɛnɔ cɛ car ja̱a̱ni cɛ kɛ la̱t, la dhɔr ja̱a̱ni. So mëë ca kuany mëëdan lo̱ tëëkɛ company mi ku lead. Ɛn wɛn ɛmɔni cu jɛ ramdan ɛn mi la kuäär yio̱w diaal wee kä jɛ. Kɛ jɛn marɛ kɛnɛ Kiir Mayardit. Ti kɛn kɛ diɛw jɛ cɛ kuɛn, ɛ nya Kiir Mayardit cɛ kuɛn, kiɛ ti ram cɛ kuɛn jɛ kä family Kiir Mayardit, so ŋäc kɔn mɔndan ɛ in-law ni jɛn kä Kiir. So mɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan kä Juba, a ta̱a̱ mi mɛn da̱a̱n a tuɔɔk kä Uganda, where family lead the country. But nɛmɛ thilɛ gua̱a̱th naŋ nothing. Ɛ nyɔk Independent Day ëë ca ŋa̱r pan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ, cikɛ nɛy diaal cikɛ ŋa̱r ɔnɛ. Even pa̱nydiɛn ɛn kumɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ bi ŋa̱r kɛ ɣöö di budget thilɛ jɛ. Tëë yio̱w la cor yuɔr kɛ piny around million of dollar ti ba waste within that day, but it did not happen kɛ ɣöö di cɛ thil yio̱w, cɛ thil budget. Kɛ right now go̱o̱r ni kɛ yio̱w ti yuɔr kɛn kɛ piny. Puɔ̱nydɛ salaries ni tin kɔn dee kulɛ thop ala yio̱w ti kɔn dee ka̱m nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec thilɛ yio̱w. So ca South Sudan ca dee, ci kɛn a dee lat ni ɣöö bi kɛn independent, bi kɛn a celebrate, kä jɛn ɣöö thilɛ mi cual rial. Nɛmɛni jak kɔn ko̱o̱di dee kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö thilɛ independent mi ca ŋa̱r rɛy wec kä South Sudan. Message Bol Mel, ɛnɔ cɛ thilɛ sɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn, tëëkɛ jɔw mi ca lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëëdan i̱ ba South Sudan ba mëë kɛ jɛn ta̱a̱m mëë ci wä. Ɛnɔ mi ŋa̱r kɛ celebration kiɛ ŋa̱r kɛ Independent Day, la tuɔk ɛn ɣöö bi nɛy diaal bikɛ rɔ in la̱th gua̱a̱th kɛl, bi naar cum. Ba yiëë diaal tëë kɔn tëë ci tɛth niɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë go̱r kɛ kumɛ kɛ jɛ bakɛ nyɔk mi tiɛm kɛ jɛ. But not this one though. Thilɛ mi ca lɛl ɛ kɛn kɛ ɣöö di ŋäc kɛn ɛn ɣöö ci kɛn wec ci kɛn ɛ yar. All the country resources start from petroleum, gold and others thing tin kɔn tin ɛ wänɛ kɛ tax. Cam kɛ kɛ ɛ one side. Cikɛ nɛy diaal cam kɛ, cam kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Yio̱w diaal kɔn ɛ jekɛ wänɛ kɛn kä jiɛmni nɛn tin kɔn tin kua Kiir Mayardit support. Yio̱w diaal kɔn ɛ jekɛ wä kɛn kä dieny tin kɔn ɛ nak kɛ Nuääri. Cua lar ɛn ɣöö mi kɔak kɛ mec rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö go̱r ni ɣöö ba South Sudan gaŋ. South Sudan gaŋ jɛ kɛ ŋa? South Sudan thil nɛy ti nyieeny kɛn kɛ kɛ. Nyieeny ni Ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri, all the 63 tribe against one. Nuäär kɛl kä ruaadɛ. So jɛn ta̱a̱dan lɛr rɔɔdɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ka̱n South Sudan independent ka̱n a ŋa̱r kɛn fully. In 2022, the Minister of Information, Michael Makuei Lueth, said the government could not afford to organize public celebration because there was not enough money. So mi guic kɔn mi gua̱th mɛ. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in a in kɛl kɛn ca independent ca di celebrate kä thilɛ budget. So ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ cam. Amɛn puɔ̱nyɛ Doctor Benjamin Bol Mel bä cɛ ɣɔn nɔ dɛr yio̱w dɛr nɛy ji̱ South Sudan dɛr kɛ police, but it did not work. Thilɛ rial. There's no money. Thilɛ yio̱w. So ɛ jɛn corruption dan ci tuɔɔk mɛ ŋäc kɔn dialɛ. So for that reason, Independent Day ka̱n a ŋa̱r kɛn fully kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn ŋa̱r kɛ jɛ. But these people kɔn ɛ yio̱w yi kɛn kɛ kual kɛn ɛ kɔn ɛn yɛn kɛ wekɛ kɛ street there shouting let kɛn kɛ, but thilɛ way. Mi go̱r kɛ mal, Bol Mel go̱r jɛn wä ben ɛ diaal bɛ kɛ pa̱a̱r. Ɛ nyɔk Bol Mel mi go̱r ɛ mal bɛ rɔɔdɛ yi̱k woc wi̱i̱ kɔam. 'Cause Tomorrow bɛ nööŋ ni riɛk mi di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan ɛn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Guayɛ, banɛ nyɔk jɛ kä lɛ dɔ̱diɛn mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn wä ji̱n deri channel deri support. Ɛni bia tekɛ mal, ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Bye bye.